la phuma lazila shuna namuhla Nkosi la phuma lazila shuna namuhla Amen. Bantwana benkosi ngiphambi kaNkulunkulu ngiphambi komhlangano oyingcwele. Ayibonga Nkosi. Sisho njalo isihlabelelo sala ekhaya. Sithi angibe njengawe baba bafuza abayingcwele abasebusweni bakhe abahleli belindile ayibonga Nkosi. Sikujuly siyakhonza bakhonza ukukhonza okwehlukile ongafani nokunye ukukhonza. Lokhu ukukhonza lokwehlukile ngoba iyavala imizi kule ngukhiya. Inkukhu makukhona inkukhu imbuzi makukhona imbuzi inkomo makukhona inkomo zishiwe kanjalo ushembe yozela usayena ayibonga Nkosi uhanjwa zange uzubona ukukhonza onjalo manje ke ngakho maNazaretha nina lincwadi ebhaliwe engabhaliwe kodwa ngoinki ibhaliwe lencwadi ibhalwe ephongweni yabhalwe enhlizweni kodwa masibhaliwe ephongweni sabhalwe kwenziwa yini sizuzwe lo moya pho umfowethu akhala ngawo uthi kunomoya othi mawudabulile lo moya bese uhamba uyomema abanye abayisikhombisa angibambele nami incwadi 12 isambulo ngizogijima usiyangicuphela nje khona uzongicuphela ngayo 8 kwabaseRoma 35 verse Mthandi wamaSamari ngithande Matthew. When I'm tired, wamaSamari, take it and
Wamenzela inkosi uKristu ngalesi isikhathi athi mayengabe ehamba lamadoda kuthiwa abafundi bakhe asaseyibheka nenye ayibona inkulu nenye ayibona asebuza lamadoda athi awusitshela ukuthi ubani omkhulu phakathi kwethu ngoba singabafundi bakhe. Kodwa uNkulunkulu ngicela ngembathi kungabi mkhulu phekwa bayingcwala ibonkosi. Kuyiso lesi sikhathi esifana nalesi emazweni akithi kusuka enye indoda endala emhleni enyanga yezulu iyahamba iphikelele emzini wasemhleni kushoniwe ekhaya. Mayifika lapha ithi inkosi inyanga yezulu wena uzofunani la ngoba wena kushoniwe wena wakho umhlangano wena ulotshwele wena ukuthi ulinde kwamakhelwane uzofunani la ithi ngisemhlanganweni uthi thuthu ubuyele ekhaya uzofunani la. Ulindile ushamba akaphunyuka ushembe la ukhona khona ushemba ibonkosi. Angifundele mfundile incwadi hawu inhlalo sokuthi mathana Ngalokho jabulani Zulu na jabulani Zulu nawe mhlaba yebo nalabo abahlala ku nakho kini namhlaba nakho kuwena mhlaba nolwandle ngokuba usathane uhleli kini ngokuba usathane uhleli nawe lwandle ngokuba usathane wehlele kini mawufika olwandle manje uzobona kunjeya ubona ngazuthi umhlaba uhlobile uthole kukhona inhlalo sokuthi lapho kukhona intombi yaseNazaretha lapho kwenziwa yini namhlanje siba abaNazaretha angihlukanisa wathi kumagida ngoma wathola gumba ngale amagida ngoma amaNazaretha nayinwele liphakathi iNazaretha ligida ngoma alihlukanisi kwenziwa yini kudalwa yini lo ngisalele ewungazini wangehlulela ngentokozo usheni bempilo yami awungicasukelanga. Roma 8:35 ngelinye ilanga abaNazaretha kusuke inkosikazi lapha emazweni akithi ikhumula isidwaba lesiyangena ngaso ithi sisindisiwe lenkosikazi ibalekela ushembe ithi ihlubuka ushembe lenkosikazi ithe ihlubuka ushembe lenkosikazi akuphelanga ngisho iviki yavele yagula lenkosikazi ithe mayigula lenkosikazi ilele esibona umfulo wangakubo ithe mayikubona umfulo wangakubo yawubona phansi ucwebile umfulo ithe mayithi isidwaba lesi sithathiwe sashiswa isidwaba yasibona umyeni wayo ngapha phansi emanzini ithe mayithi yasisibona isidwaba sikaShembe ukhuluma ngoShembe mina uNkulunkulu ayibonkosi yasisibona isidwaba emanzini ithe mayisibona yathi mayithi yawela yangasawela umyeni wayo eseyikhomba wasethi uyasibona lesi sidwaba uyasibona lesi sidwaba la sikhona wasefika umnikazi wezulu madoda yayisifika inono lasezulwini madoda lingahambi liyalinganisa sinoNkulunkulu bafowethu sinoNkulunkulu esinaye unyazo lwezulu ayibonkosi wasefika lapha emzini wasemakhosini uthe ifikile khona wayeseyahamba lo mama usiyakhona uthe mayifika wasefika umtholi bomntombela la ekhaya ukutshelwe nje into yakho utshelwe nje la ekhaya utshelwe kube ngazuthi into ibibekwe umuntu wala ekhaya uthe mayifika khona uthi untombela hawu ukuba uyimo wena uvela ukhetha inkosi kabusha wena uyahamba emhlabeni usufika babadiyo uvela ukhetha inkosi uhambe uyobhabhadiswa uthi mawuhamba uhamba akuphelanga insuku engaka wabhabhadiswa thenje kudlula ilanga zawuyeka ifunde mfuthu 8:35 ncwadi yabaseRoma 8:35 yeah ubani ozosahlukanisa ubani lolu thando lonyazi na ukuhlupheka usizi uzingelwa yini esosihlukanisa nalo luthando olungaka abantwana benkosi indlala njengoba sifana nje sibahle kangaka sinoNkulunkulu ungayithathaphi into enhle njengale ozothi mawuhamba nje ube nomfumelo senginabafowethu la engingabazi ngisho ukubazi nababazi ngisho ekhakithi kodwa abafowethu angeke ngisachaza okuningi indlela abangiphethe ngayo kahle ukuthi bangiphethe kahle kanjani ngabe yini ezosihlukanisa nalolu uthando bantwana benkosi kuthe kuJanuary ngase ngimbona lo nkulunkulu umakoti wakwaSibiya uyahamba uyobeletha lapha ubeletha nge19 enhle intombi hawu hey enhle intombi madoda uSiphiwe senkosi
awuthe itetile nje intombi lakhulumile esephuthuma lapha unesomnye usethatha ingubo yomntana wakho lapha gijima ulanda ingubo yomntana wakho awumayithi uyafika uthi lo nesi vele unenhlahla uwe kuphela kulabo bantu obelethe umntwana ozale mbetha ayibonkosi abuye naye umntwana mayebuya nomntwana nje ayiphilanga insuku waphela insuku ngithi zaba zine uma ngisuka la ngisuka khona hayi ziyangibiza ingane eziphuthuma baba asaboni kahle yini na hayi umama lapha kuzi kahle hayi mthatheni bantwana nimbeke lapha everanda akahlale lapha everanda nimlekelele ngamanzi uma ngithi ngizwa umuntu usenokho efasteleni lo muntu oshaya ifastela kabuhlungu ngaka hawu kontombazanyana baba uma ngithi ngiyabheka amadoda lo muntu uthi uphethe ingane lolu swana lo seliginqikile lwashayisa lapha estubheni sethu yena lo muntu usebhekele eceleni ehlelwa yini madoda uthe usibiya maye ukhulume ngomnqolo wathi ufune mina ngithi asifuneki isiqala la ufune ukuthi ube isiqala ma uyinsizwa kuleli bandla ushembe ufika lifaka uthando lwakhe ebese lishiye lo 50% ushembe bese ufuna ukubona ukuthi wena lwakho lungakanani wena lwakho luzolamana nalolo lenza 100% ayibonkosi ngemphatheka kabi nje mangibona insizwa ithi mina ngakhetha inkosi esandane ezweni hayi kodwa ngisabathe endlini noma ngihlalele endlini noma hayi emgidini mina ngize into emnandi kangaka insizwa idudulana emgidini ikushaya insizwa yakomagubane ngoba ukuzwe nje ukushayiswa insizwa la uzwe nje isihlangu sensizwa sikhala kuwe ulibele ukuthothoza wenziwa yini wakujabuleni lokho hey mama ngithi ngiyavuka iwile le ntombi awusuka madoda ngathi ngiyabona okuncane ongaba na 4 years okumfana wayithatha imbomu ngayibone hey maNazaretha wayidonsi imbomu uthe kuyidonsa imbomu wathi kuyalithatha ifodokoza nelikhulu ngilanga sethangana uyaginqika lo muntu ngathi ngiyabheka ngabona ngiyambamba ngaleso sikhathi ngabona kuyinkosazana kuze namafutha uthakuseza namafutha ngabona omunye egijima omunye nebhakedethi baba nale bhakede sasilibusisa sasisho sithi umoya hawu sithi baba wethu osezulwini ezise eseni wakho baba wethu osezulwini Valila amehlo madoda ngithi ngiyabheka la wathi qasha umlilo wabuya uthe buye kwaphinda kwamshaya hey ngathi mina nawo umhlolo madoda ngathi ngempela umoya omubi mawuphumile uyadabula indawo zonke ezomileyo la ndaba abanye abayisikhombisa uthi le ndawo ishaneliwe sibuyele khona hayi ngabona nje kungehlele aphinde ngasho njalo ngawathatha amafutha ngawafaka endlebeni ngambiza uShembe ngathi Shembe wena wasithembisa wathi wena masithandaza kahle inkosi ngisho intaba soyibiza isondele manje ungehlulwa yini ukuvusa lo muntu ingani ngumntwana wakho engehlulwa yini ukuthi umvuse baphelela abantu bazobuka uShembe uthi uShembe ngamvusa umuntu saphinde samshaya waqina lapho uthe qina lapha ngathanda wavuka hawu hey ngathi ngibala ngabona kuyodlula eshumini ngathi ngehlelwa yini uthe sekudlula eshumini samshaya abantwana benkosi kwaphela i-hour kwaphela u45 minutes lokho esiqale ngo3 kwaze kwawusha u7 kuzongena isabatha abantu bafika bathi susana usibiya lapho kwenziwa inhliziyo lo muntu usedlulile emhlabeni bangidonsa mama ngathi angisuki la Shembe ngikhombisa ukuthi uNkulunkulu ngikhombisa ukuthi uNkulunkulu ngathi angisuki la aphuma amadoda ayoma ngale kwefensi ahlala athi hayi imsuseni mase kunje amanye athi uzombatha umshophi suka manje ambiza lo Nkulunkulu wavuka abamba ikhanda amadoda hawu kanti uShembe usekhona lo Shembe wayeko ngathi madoda lo Shembe uye kusewuye amphuthumisa esibhedlela
umNazaretha ngangubophe ngathi ngifike esibhedlela sakwaNongoma angena khona egcwele amanzi egcwele silayi lapho usemanzi sekusele ubhincile isidaba sakhe sila umadoda yazi ngimangale nje into lenhle kanje uzosethiwa sekhona idivorce kuleli bandla ivelaphi idivorce la waseKorinte ukuqala 7 verse 10 ivelaphi into lenhle kanje insizwa zezulu kwenzeka kanjani thatha ingane yabantu ithanda umuntu wesifazane madoda muhle noma umbuka nje enyathela egcikeni ungashongo lutho eganile kodwa ungashongo lutho enyathela nje egcikeni ukusho ukuthi yayinhle lento yakithi madoda yayinhle lento engashongo lutho angisaphathi ke uzokwedlula noma eduze kwakhe nje efaka ingubo ethile ikuthinte leyo ngubo uyazi ukuthi icosololo nje emagcikeni enhliziyo na uzizwa ukuthi impela ngoba impela ivelaphi idivorce lapha madoda abaganileyo yabayala kepha simina uyinkosi ngithi unkosikazi akangemuke endodeni kodwa uma kodwa nxa emuka kahlale emagani nakuba abuyisane nendoda ayingamlahli entweni ehle kanje bafowethu into yasezweni le kuthiwa khona amadivorce akufanele kubethu kukhona into okuthiwa idivorce la hawu na umhlolo ngiyagijima nguphi isikhathi ngithe uma ngithi sesimfakile kwaNongoma kwathiwa ungena e-ICU uthe mayifaka ICU angithandaza khona siwela ngolesihlanu ebusuku kwasekuseni kwashaya o2 kuthe kuzo2 isabatha ngalibamba phakathi ngacela ngathi ngicela ukuthi ngilibambe la isabatha hayi iguli nazo kwamama nje ijabulayo ukuthi akunomfundisi la wathi kunomfundisi okwashemba abantu phela lapha ngakholwa bazothi abayifundisi bonke abantu yasha inkonzo lapha yasha inkonzo bangibuza onesi ukuthi hayi alright kodwa ngeke sikuthathe nawe sithi kuyokwenzisa kancane nje psychological test lapha sibone ngathi uphazamisele ngathi hayi cha angiphazamisekile uNkulunkulu wami khona la ushemba khona sayibamba inkonzo kwayisonto ngayibamba inkonzo ngase ngangisebenza ukuvuka ekseni ngo5 ngiye edolobheni lize lishona ilanga bese ngibuya ngale ka7 sengiphikelele ekhaya ngithi umthandazo mama nosaleni ubamba la owami nje ubamba ngani safika insizwa nabo mfo wamanqele ngathi ngisethekwini esethathiwe esesuke engwelezana ade efakwe eskenini mabefika eskenini bathi bayamfaka lapha safika samrida lapho umqondo wathola ukuthi igazi lichithekele ebuchosheni la madoda ngizokwenza njani madoda ngoba nokugana kwanamhlanje sekuyinkinga uthi ufuna uganwa umuntu inhliziyo yakhe esele kubo noma mhlawumbe umuntu onabangani abaningi othi ngelanga ngishadayo mina kuyobe kuyiphathe enkulu siyobe sidla kahle emveni kwalapho futhi ngiphinde ngibone ukuthi ngenze njani anginandaba nje lento eningi isikhathi kumoya wesikhathi umoya okhona umoya wesikhathi sanamhlanje unjalo sikhulele emakhaya emzini lapho khona ebekuke ethi unkosikazi maye ngene engadini engene bese ebuya namathanga ethi mayenza nje inqeke khona into okuthiwa inqeke engakethatha ithanga likabele segcwala ibhodo ibhodo elikhulu bese ligcwala leli bhodo kungabalwa ligcwale phezulu lithi ligcwale leli bhodo kuthi makukhona odlulayo bese kuthiwa hey wemaspanibani noma hey umnumzana wakwabantu awuhle nayo inqeke awuhlise nganalo idolo manje namhlanje umuntu sekuvele kufakwe nje amaphisi amahlanu esikhwehle leso ukuthi ibrayiped makufika isihambi lapho umuntu uyacabanga ukuthi hey lo muntu uzoqeda amaphisi abo ukuthi ngivale ifridge uyabona inkinga ke leyo sahamba nomakoti wakithi kude manje phikelele manje eAlbert sahlala khona ngahlala khona amaviki abamane sengiyahuba ubhiskali athe mana amaviki sebemu-operateile ekhanda bazama ukulokhuza leli gazi alikhipha leli gazi ngahlala ngithe ngihleli ikwakhomba ukuthi operation abamenze yona uyopha kakhulu njengobopha kuyabaphoqa ukuthi bakhiphe ugebhezi lapha ekhanda lasekhanda bese bezama ukuligcina ndawana thize kwenye yomzimba ngabona ukuthi ya kodwa kukho kuzehlukanisana lolu thando likaShembu uNkulunkulu ayibonge inkosi bana bafika abantu beyinkolo bathe sebefikile sekudlule bathi hayi sibonile impela uthandaza kwezwakala bangihlasela nje babaningi ukuthi hayi awukhethe kodwa ukhethe kahle ngathi hayi la ngikhona kuphela yini ezosehlukanisana lolu thando ayi sashaya isikhathi
hey angiyithi into ezinye insizwa la noba umshumayeli nje wafonela ebuhleni kwaphindwa kufuna ukuthi manje eyohlizwa futhi ekhanda okwesibili manje ngizokwenza njani madoda linyalelwa inu yami madoda hey ngisabheka nje nami ngizathi ngisabheka ngibhekene inu ezolekelela lenu hawu madoda la umhlolo ungehlela hey awu madoda hey bayixilonga inu yami iyaphila amaNazaretha thema ngithi madoda bangena labafana angisazi manje ukuthi kwenzakalani ngase ngidathela kumnikazi wezulu wayesehlomani la wayekhona ngalezi ikhathi lalibalela ilanga sengqunqe ngemnyama ngaqama kumnyama isilwane sihleka nje sithi esihleli nje sangibheka phethe isikhwama sami sikhulu ngithengisa bathi obaba Mazibuko no mfundisi mathi awu umuntu wakwaNongoma manje usuka ngani kwaNongoma wathi hey kudala kusile wathi okwenziwe njani manje ubaba kasenikelisa awu suka madoda isilwane sasezulwini lokwenza nje ngathi nje sekuphelele ngoba sengisibonile sekuphelele salokhu senza njena nje sicathulo senza nje hawu ngithe ngithi lokho senza nje senza siyasuka sazingena ngafa sisakhiphi izwi kwathi hayi mthathe lo muntu nimfake edokodweni hawu ngathi mangithi nabo umkhiza amaphoyisa wathi nali edokodweni ngenamuntu lakhiwa nje hamba uhlale kulo mthathe nimbize nimlethela ngifuna ukukhombisa nje ukuthi khona izinto shembe la kade azenziwe eziyimisebenzi yala ekhaya uthi mawuyibuka wena ubusuyikala wena busiyazeke uthi mina ngiphakeme wathi umbizeni lo muntu lo nomthatha lo muntu lo nimnikeze umsebenzi othile kunomsebenzi othile kodwa akaqale ekusisi lompilo la kazoya khona uzothi mayenza lo msebenzi lo zofika emnike wona ebethandaza lo muntu nemtshenta kathandaza ethi mayisuka kulowo msebenzi lo muntu lo niphinde nimbheke lo munye hayi kwasa kuthe kusa sasingasho ngesikhathi somthandazo ngezwe mina senginokela sibiya ngambiza ngosibiya kanti ngundodana kaSibiya ubaba phela usekhona hawu wathi we umzi wenkosi isibiya wena uthi wasebenza la ekhaya ubuthandaza yimi lo yangiqoqa amaphepha ngithe ngizawaqoqa amaphepha ngazolandwa Sibiya uyafuneka manje ufuneka kusesinompilo hamba manje kumahotela esonto la ufuneka khona ngabona namhlanje konakele hey ngathi ngithi ngiyizwa kuyasinda yonke into akuvumi nokuthi ngebe ngiyavevezela ngangifakwa phakathi wathiwa le yarole kaSibiya sinikeziwe lawo mthetho lawo ezansi lapho uSibiya zangibuyela ngajuluka ngathi ngithi ngiyayibuka lezi intaba kwakuntabazini kodwa lezi khona ngicabanga uye ekhaya ngahamba ngaphi la ngithi ngiyabuka lezi intaba zasemshwathi kukubi khona la hayi ngithe ngisenza lokho wathi wadoda ufuneka esibayeni nazi imbuzi mhlawumbe zazila ko-60 layisha lezi imbuzi yekela izimvu ilayisha ukuthandaza ngabona ziyangibuyela zithe isangibuyela kwathi wadoda uyadingeka hamba uyobona number 1 egedini la esangweni ngithe mangabe ngifika lapha ngithi ngiyonikela inkosi into isilwane sihlenga phakathi asiphume wathiwa akaphuma ubaba kodwa nayo inkosazana okuthiwa wena uzonikela kuyo ngathi mangifika ngase ngithi hayi ufeziwe ubala ongasihlukanisana lolu thando indlala ukuhlupheka uhambaze ushembe ngisho ngamthuku uthini ushembe ngisho ngahamba ngamakhulu amaqhosi lapha ebuhleni ushembe zengcono kongcola wena ushembe zengcono hayi ngase njengoba ngifika lapha ngase nginikele inkosazaneni yangena ngaphakathi inkosazana wathi inkosi imbusise mtshelele umuntu ephindele emazweni akubo uyaphila lowo makoda ayibonge inkosi ibusise nekuzwini amen Just
Nkosi yasebuhleni nomaNazaretha, amen. Bingelela umvangeli nomshumayeli nehamente yonke esezulwini enyazulu ezulu, amen. Mntwana oguqe lapha, umntwana omncane lapha ekhaya wakamazibuko, ayibonge Nkosi. Siyabonga ithuba kobaba basipha lona ukukhuluma ngoNkulunkulu. Ngibele nenhlanhla, ngicela ukuyibonga leyo nhlanhla yokubona uNkulunkulu. Noma ngambonanga kodwa isigqoko uthemba ngabe ngena epulpit akanikelisa ngayo le phezulu asengasibona isigqoko ngathi kuphelele. maNazaretha uke wangena uNkulunkulu mangaba sasuke egumbini ikhona into engiyibonile. Uthema ingena angazi ukuwasha umbalo makwenzana engithi ngiyibona ngedwa ngani noma ngiyibona nabantu nwini. Uthema iphuma egumbini ezongena epulpit asezongena inkosi yasekuseni wasakwathi kushaya umbalo phana sethula sengafuna amehlo kushaya inyembezi la ngaphakathi ngasathi yini enzakala ngasashela ngoba ngibona ukuthi uNkulunkulu, amen. Cela sibembili indaba ngihlale phansi. Ngelinye ilanga sathi besihleli singabafana sisakhula nokuthi makushona ilanga ngazi ikhathi zasebusika uthanda ukushisa umlilo sawubabela umlilo sawubabela wasisihlula umlilo uthoma ubaleka lo mlilo lona kanti ngaphambili kwakunendoda eyayilele phansi eyayimayile neyazi ngokuthi umuntu umayile unjani. Yehamba ngabhayisikile le ndoda sathi siyafika sithi siyobhula umlilo wangabhuleka umlilo yasisha le ndoda yavuka yabaleka yathatha ibhayisikili yahleshwa nenzansi saze bathe womkhulu uyasha yathi bonke basho njalo yasithela yakhuphuka bheka phezulu babe bezoma amaphesheya bathi womkhulu uyasha yathi bonke basho njalo yadlula yazoshaya uNodongani Moses kunendawo ethiwa sesikhaleni yaziyosithela esikhaleni balothe abantu womkhulu uyasha yathi bonke basho njalo. Kodwa ngikhuluma le ndaba ngikhuluma ukuthi uShembe wayumfaka kuFacebook uthi uyakhuzwa uthi bonke basho njalo. Wathi wakhipha uShembe kuTikTok wangafuna ukumkhipha wathi bonke basho njalo wabona basho njalo. Wathi uyakhuzwa upost uShembe futhi angazi maNazaretha lento siyiyo siyamaNazaretha ezombona nikwenzayo. Ubheka nje wena usuphethe telefoni yakho ya 16,000 lapho nayo wathi mvunule eSabatha uzombona nikwenzayo. Umuthatha uShembe la hamba khona eduze kwezitsha umshutha wena umfaka kuFacebook bakhomenta abantu wathuka nje wabethuka namanje ulesimo senzeke ebuhleni wawuyibonda ungabona into engavula TikTok yakho manje kuyimanje umuntu ohlubukile ilo muntu uphethe inkonzo manje ucofa ifoni usetshela abantu ukuthi bathina sandeleza hakuqisela izingane zakaMazibuko cha ngisukumiswa ukuthi ngoba kade ngagcina ukukhuluma ngoShembe sikhuza lento esiyenzayo noma ungamncane amen kodwa siphumele kuTikTok manje sekupost ubaba noma ungamncane amen hlukana ukuthi uShembe uthi mayekwenzela into usuzomthatha umfaka uWhatsApp awungenze lokuthi mina ngiphume kunenibhuleki ngidutshulwe kodwa ngaze ngimthathe ngimpost. Lithi khehla ngelinye ilanga maNazaretha nganganje ngilele kulosine bakufika inyanga yezulu ihamba nomkhulu athi ngibona kuzovula isibhakabhaka makuvula isibhakabhaka ngaphezulu savela inkosi inyanga yezulu ihamba nomkhulu wamazala umama kaMazibuko ithi namhlanje thina abaShembe sizokwenza isifungo phezu kwalo mntwana lona ngelinye imayikhuluma inyanga yezulu ikhanda libhekisa ngapha ithi nomntwana isibhamu ngeze singene imilibuyisa ngapha ube omkhulu ithi siyavuma ibhekisele inyanga yezulu ithi nomntwana isibhamu ngeke singene ilibuyise ngapha ube omkhulu ithi siyavuma yakwenza wakathathu kwawuLosihlanu kwawiSabatha kwayisonto kwawumsombuluko kwawuLwesibili ngoLwesithathu 8:40 ngiqeda ukucenta emva kwendlu ngakithi bayazi abafika ekhaya khona indle ingale ngemuva. Uma ngisuka lapho lakhuluma kancane izwi lathi hey suka la hamba ngaphambili nganganaka zanginake aqhubeka aceda labuya lakhuluma la ekhanda la phakathi lekhakhaya la angazi ukuthi ukhuluma yini ngoba wena udayile ekhaya 536 manje ungayifunde ekhaya ishaya uwedwa embhedeni ukhuluma lencwadi. Angithi manje usufuna wena inkonzo iphume usujaha ukubuyela hostela ufuna ukudlala umlabalaba ayashaya ukhumalo ayashaya umuntu ngoba esabetheni ngoba sijaha umdlalo umlabalaba udlala umlabalaba nempilo isikhathi eSabatha. Hayi lithi lalizwe kwesithathu wasiphukuphuku suka lahamba ngaphambili kanti uShembe emva kwendlu esithiphu yokuqala inhlamvu yathi
mangisuka ngathi ngani ngisithakale ngemuva zasuka zasho ngaba ngikhanda ngale kodwa linye into nangalibiza Anthony buzinyanga yakhe awukhumana ngilalela ngathi shambe naku sifu kuphi ashayithafu cishe ngingangene na 6 eyiphuma nje ithi lana waze wathi into kumala kancane ngiyacela uNkulunkulu amkhumbule mama noma ngasasenke emhlabeni ngithe mangilele wala sit kodwa kuphuma umhlangano wazela nakora 280 nje ebuhleli ngosisi kophuma umhlangano into yasezulwini ngayibona isibonakalisweni ngalesikhathi sidutshulwa yalibamba ihawu yalithi yalibamba kathathu yashonza phansi yaphakamisa yashonza phansi yaphakamisa yashonza phansi sadlula inhlavu uthe ngalesitsalo walahlala solungiselela isabatha kwabuya ikhahla njalo indaba wavunula nini uzavunula nini Wamasuka la kumanje ngathi ngelinye ilanga umuntu ophelelwa inkolo nophelelwa umuzo wenkolo ilokuthi kuyasabathwa ucofa ifoni kumanje nisifake live ngifuna uTikTok namadatha amaningi wala manje uyanika ethemba lathi kuyasetshenzwa uza no 5 rand manje uthenga idatha la 300 rand lenyanga yonke angibonge umshado ngisho ngashadana osengihlala phansi manazarethe ngelinye ilanga ngathi ngisibonakala naye ephusheni esibonakalisweni ngibona ngiqhamuka ezantsi ebuhleni ngandlula igate eqala ebhono likamje ebuhleni ngangena lesibili ehlala khona umshumela umkhabela uma ngithi ngiyadlula bese ngibona umshumela umkhabela bese ngibize athi woza ngapha mangihamba kuqopha ngamshumeli uthi hawu mntanami usufikile kwaku-August ivini lokuqala kuvala umhlangano kaJuly ngithi baba sengifikile uthi manje ngisathi ngithi ngiyachaza uthi umshumayeli ufuna ukusimema nini ngithi baba mina ekhona icontest uthi umhlaka 8 December right uyazi ubaba uHadebe noDladla uma wathi ukhuluma nomshumeli wathi Bawutha ukhuluma nomshumeli bayazo babungiba bawathi ukhuluma nomshumeli asayithi tshebe ayiphule yithi le nkulumo yakho ufuna ikhuluma icacisa noma ishintshe Bathi ngisathi ngithula kanjalo kanti ngasatha ngizovuka ngibuya yenyenze ensobuhleni mina ngiyibona ngiseka mase ngisekhaya laphane sangibona uNkulunkulu usemsamo ekhaya yanekisa endlini kagogo ngapha komama wanginomkhokheli uMamncwangu ehamba nabanye omama abakithi ngiyofaka iNazaretha abengayifakile ngabe sengeso sikudla okumshumela umkhabela namakhehla ngithi ayifaka iNazaretha bengingayifakile usethi uNkulunkulu uthi wakhuluma futhi akhuluma khona wathi hamba unikela kuye ufucela umshado uma ngifika oyazile ngithi nginikela umshado lithi unyaza athi sikunikile ijesu uzoshada mhla ka-8 December angibonga lo mntwana lo uNkulunkulu angiphe wona kwara to 10 uma ngiphuma ekuthandazweni ngavona nathi sengishadelwe ngiphuma nje khona nobuthungu manazathi ukubamba nje yabona ukuthi lala manje nje uma ngiphuma ngalena iyasala ingcefeka ithi iyaqhubeka iyathandaza ngalena angikwazi umthandazo wami umuntu wani uma ngingena ngalena lasithala khona egumbini ngifila ubuthongo manje ubudala manje ngifale ihendlela emnyango bese ngiyangena ngifuna ngithatha umlazathi ubeka lahlala khona ngilala ngibheke phezulu ngibhekele uthi sithe ubuthongo awuphelanga u3 minutes ngayiboni khona lobuthongo obulala kodwa ngathi ubhekile nganda ngizwe noManazaretha la ulela kodwa manje amehlo uyabona ukuthi ungavulile uma ngisavule kanjalo ngiyayibona ihendlela iyehla slowly iyehla base kwavuleka into yaqala ngayibona ngabona istatue sathukini injozi lestatue lesasithi manje 669,000 mambuka lestatue lo nginyuka njalo ngabona enye iChris nyanyuka le Chris uthi maqede Chris wasekuqala la ukuqala komjifo lobovu wakhuphuka mangibona asengabona isandla into yasezulwini esivela isigqoko esibeka kanjena asifika asiphenduka ngibheka athi ha mntanami ukhale kakhulu kwazela thina boshembe isimbe sikubhekene naso mntanami namhla sizosiqoba ithama iqada yakhuluma ngicela ungakhulumi kakhulu lapha ngicela ukusho ukuthi yathi egcineli mntanami lonke usizi thina boshembe sizolinqoba usuzoqala manje na ujabule njengabantu bongoba thina wakwazi ukusikhoza kunzima wahlala engubona emhlophe kunamalahle namhlanje sizokupha isibusiso somntwana omfana nabonga ngathi isibusiso ngamukeleka yathi iphenduka ithema iphenduka itasezulwini isasibambe kanjani isigqoko yaphenduka bhekele
yathi buya yathi ha lesikhohle indaba enkulu yathi igama lomntwana umntwana wami lesesihlawuleni 15 yathi khayisela abadabukileyo kanti lo mntwana ngimthola nje ugogo wami 5 years back uyangibuza ukuthi umntwana wami oganiwe ngani osiphakame ngithi mina gogo amandla engakabi nawo uthi mntwana wami lalela lapha esandleni sami sabenginika umntwana ugaba lomfana igaba lokuyoba umnsizwa ngamthola lo mntwana namhlanje sikhola isiqubindile sensizwa inkosi ibusise nizilo amen. Siyabonga abantwana basho basezulwini ukukhulunywa ngohambo lasezulwini njengoba abantwana bakaNkulunkulu umungu wabo engangekhona mhla ka1 saphuma la sahamba kahle safika ekuhleni ngabo5 kodwa indaba yokupaka imoto yayingasekho kusuka lapha izulu nje ukuza ngapha ungathi uyehlo uze esikolweni uza washa phakathi lapha indawo yokupaka imoto yayingasekho ekuseni sathi sivuke phuma emotweni ngihamba ngangena phakathi kugcwele sayemthathazweni wokuvuka nje basho saphuma umthathelo wokuthi izwi lamemeza ukuthi ngabe ubani wangena emdendeni mayiboko samaNazaretha ithi isibuhleni maNazaretha ayikhulumeki washo kanjalo mfoka Madlala mfundisi umuntu ungayikhuluma uzokhuluma wese uyikhade ungayiqedi ngoba ayikhulumeki Muhle uNkulunkulu wasizulwini unyazelizwe mayiboko samaNazaretha sathi masingena umdedeli ngo1 sangena singene ngo1 washa u2 kwasha u3 sisiphakade thepeleni sahlabelela elokwa emile abuka nje uma ngena bimabuka nje abanye bakhona bawa la phakade ngapha kwehlasi angaze ngapha komama khona bawa imile safika siyezi ukhatele impela awa nje kuhlathelelwa wonke uNkulunkulu wethu njengancwadi kaNehemiya yisho ithi lolu suku sizohlabelela salalisa sibonge siphakamisa izandla wakumnandi bantwana basho basizulwini yathi la iqeda khona kuzoshaya u2 angazi koshaya past 2 noma 3 ibisi saguqa isithandazo ibisi yayala uNkulunkulu wasizulwini ukuthi uma uzila zazi ukuthi uzoyenzani mayiboko samaNazaretha uma usuka la usuka khona uyekuhleni kufanele uzazi ukuthi uyenzani ungahambi nje uNkulunkulu kulamuze asifuna amacala lapha umuntu unamacala kufanele ahlala ekhaya angezi uma lapha ibani moya wokukholwa nabanye abantu abazela ukuthi sizokholwa lapha ekhaya asizeni kuzothetha amacala mayibona nje sikhona nje abantwana bakhe basizulwini kulomuzi kwasisanda neso fanele uthatha umoya nenhliziyo yakho nothando lakho lokho libeke umzini wasikuhleni mayibona samaNazaretha ngoba sisikuhleni wonke umuntu la usikuhleni silalela umthetho le usho incwadi kaNehemiya uthi kuzofunda umthetho kusuka kuseni kuza kuyintambama kuza kuyisasa lo mthetho siwulalelayo abasinika bona abaphathi abanikwa inkonzo nje basho ukuthi kwakuphethe intsha inkonzo yesabatha yokuqala Alizokhuluma kakhulu ngoba bakhulumile abangcwele kodwa into ibaliki kakhulu ukulalela izwi nomthetho uNkulunkulu asipha wona ngathi singafunda incwadi la engizocela sifunda ngizokwazi ukube ngihlehla Deuteronomy 29 verse 9 Siqale incwadi kaDeuteronomy 29 verse 9 Uphethe iBhayibheli ayipheke ayizothi incwadi kaNehemiya sifunda njalo kodwa akufanele sidinwa ngayo ngoba le ncwadi inomthetho walenyanga sikuyona kaJulayi mayibona samaNazaretha
mhlambe singayifunda kancane nje ukuqaleni kodwa singayiqedi umuntu uzoqedela yona ekhaya ngathi mina la ngihamba khona la mhlambe ngike ngasho ngithi le ncwadi kaNehemiya 8 uqala evesini uyifunda zonke insuku uzakuphela enyanga kaJulayi ngoba ikunika umthetho lana sisulalela le nyanga sikuyona solalela umthetho ukuthi uNkulunkulu uthini ngathi umsebenzi lo wasinika wona sisuka eKenani kuJanuwari lo msebenzi omunye nomunye sithi lapha phiwe umsebenzi kufanele wenze kusuka kuJanuwari kuza kufika kule nyanga namhlanje kuJulayi uzoresearcha ukuthi wenzini umsebenzini wakhe uziphethe kanjani ukuthi uyiNazaretha uhambe kahle uyabathanda yini abanye abantu ushe nje bakhuluma la bakhuluma ngendaba eyinkinga kabe wabona ukhuluma ngendaba yokukhuluma ngamafoni asazi wakhuluma sahlala ehlaleni makuqala le TikTok ethi ngicela abantwana abasesholeni ningayithandi lento kodwa hayi ihamba phambili ukhe kwenza lento le ubabaza umsebenzi kaShembe kahle hayi ukuthuka uShembe hayi ukhuluma amagama angafanele kuShembe nje kudili kwidoka leli kwakho leyindlu uma babhalile lapha nababhalayo laba bayindaba bathi kuwe isonto yasebuhleni bathi kuwe angazi isonto iwa kanjani babhalela ukuthi kuwe isonto yasebuhleni akwazi ukuwesonto kwaba uphahla lendlu futhi lendlu le yayisakhiwe izindlu zakhiwayo ngaba kuseManazaretha umuntu okhuluma noma yini ayithandayo kwaba ngathi uma ungamthandi uShembe umyeke ngaba kuseManazaretha uma ungamthandi nje usokhuluma gabe ngayo umyeke ngoba ngelila ngozobuka usukuma umthando uShembe namhlanje ngizalana nje ekuseni ngivuka ekuseni ngoba lethi nje ngihamba nayo yivele ushophe ayikho yingasekhaya njalo nengitsizwa nje lesizwa nginakile yaze itshayile ekuseni ngabo 6 Itawo baba iyo indlela kuya esontweni ekuthuthukeni ngithi yiyona uyapha athi ngekuthuthukeni wenzani uthe nginenkinga ngizange ngilala ebusuku bafikile abadala bathi angikwaShembe angiyisontweni ekuthuthukeni ngithi abancane bona bathi ngoba kukhuluma abathanda athi hayi abakhokho lokhu bathi angiyisontweni ngoba nikelelele ngithi oh iyo ngena ahamba kodwa umuntu laba abadala laba bakhuluma kulo muntu bathi hamba uyesontweni batshele ubani ngoba uShembe ukhuluma nabangasekho nabakhona nabangale bakhuluma nabo ngisho isokweni uyababafuna ababafuna umoya wakhe kodwa bahluleka khona bese baphoseka emgodini abesabadakula esokweni uma ngeNkulunkulu kwazi kanjani ukwenza izinto sinjalo ungayifunda le ncwadi awuyifunde kancane usithatha ngihlehla londani-ke amazwi alesi sivumelwano londani amazwi alesi sivumelwano nje babakhuluma nje sikhulunywa njengamanetwork nakukonke yile sivumelwano kufanele sikwazi ukusigcina singasiyenzi yebo niwenze yebo nize nibe nenhlanhla kukho konke nikwenzayo yebo namuhla nimi nonke ngaphambi kukaJehova uThixo wethu sonke nithi silapha sibika phambi kukaJehova kanye nemindeni nabo bonke namakhosi yebo izinduna zenu izinduna zenu imindeni yethu abakhulu bethu namakhosi ethu nabantu bonke yebo izingane zenu nabantwana bethu nomkeni nababeni bethu nabosizwe ophakathi kwekamleni yebo usuke kumbazi wemithi yenu yebo kuze kufike kumakhi wamanzi yebo ukuba ningene sivumelaneni noJehova uThixo wenu nasesifungweni sakhe yebo asenza uJehova uThixo wenu kunina namuhla yebo ukuba animise namuhla nibe abantu bakhe kube asimise nje asimisile sibe abantu bonyazi yebo nakuba abe uThixo wenu abe uNkulunkulu wethu unyazi lezulu njengokusho kwakhe kunina yebo nanjengokufunga kwakhe kuyihlo benu yebo kuAbrahamu kuIsaka nakuJakobe yebo lesi sivumelwano nalesi sifungo angisenzi kunina nodwa
ngisenza nakuyena omiyo nathi lapha namuhla ngaphambi kukaJehova uThixo wethu, nakuye ongekho lapha nathi namuhla, ngokuba niyakwazi ukuhlala kwethu ezweni laseGibhithe lokudabula kwethu ezizweni enazidlulayo. Nizibonile ububi bazo nezithombe zazo, imithi namatshe, isiliva negolide okwakukuzona. Funa kube khona kunina indoda noma unkosikazi noma indlu noma isizwe inhliziyo yaso ehlubukayo namuhla kuJehova uThixo wethu, ukuhamba nokukhonza izithixo zalezi zizwe. Funa kube khona kunina impande ethela inyongo nomhlonyana. Kosibusisi awufunde iNehemiya awuzoqeda lena incwadi kaNehemiya. Omunye uzophatha ekele incwadi kaMateyu 22 ivesi 1. Bantwana bakhe basusulwini sesiphakade ukube siphele incwadi yamunye ngamunye ushebe la khona. Siphakade manje ukubabheka bayisiphikiwe incwadi zabo, asazi siphikiwe right noma zifakiwe wrong, asazi. Zomsebenzi uNkulunkulu akuphawona ithalenta akuphiyona uthi uzoyenza lokho nalokho nalokho uyizini. SikuJuly manje siyaku December, sizaphinda siyakuthi kuJanuary kulo nyaka ozayo uyobheka le nyanga lezi ukuthi lokho kwenzile labantwana bahamba kanjani mabafunda. Namhlanje bapheke imali kuzokuthi usuku lokugcina nje wapo lokuhlangana udosile ubaba uthi uzophela ngoAugust, uzovalwa ngiyabuka ukuthi mhlawumbe iviki lokuqala ngoAugust mayibonke samaNazaretha. Umnikazi udosile wena waziyo ukuthi kwenzenjani, ngoba ufuna bonke abantu baphelela kuyo yonke into abayidingayo, kungabekho umuntu yinye into kufanele siyenze. Uma ungayange emhlanganweni ungasitsheli ukuthi awuyanga. Uma yangihlizia yakho nothando lwakho thanda ubeke endleleni yasekuhleni mayibonke yamaNazaretha nje kuyisabato wazi ukuthi kwenziwani. Uma kushonelanga kunenkinga la. Ubani ulala uhambethe eMnazaretha phakathi sesandla lapha komama, ngifuna ngizoqala ngapha komama. Ulala eMnazaretha awudokile uba aphakathi sesandla akuduyedwa. Oh hayi sabonga ngapha uhlasa uthi ulala eMnazaretha udokile. Ha. Athi uphi umthetho lesitshela wona ukusiwenza. Le nyanga kaJanuwari uJulayi uMnazaretha ukhumuli. Khona uMnazaretha uhlala udokile mayibonke samaNazaretha. Awungazi ukutshintshe ngoba khona umthandazo kufanele udila kuwo nje ungena umthandazo wokulala, khona umthandazo ka-12, khona umthandazo waka-4 thatha kusa, khona umthandazo waka-6 nowesiphi yabantwana, khona umthandazo waka-9. Ngoba le nyanga lethi uleli la uhlala khona ilaweni lakho la uhlala khona ulala incwadi zakho eBhayibheli lihlabelele konke kula, ngoba wena ubuphi ibhandi ulinde ibusisi lasesulwini, ulindela abakini ukuthi basekuhleni nje bathi uma babheke bakubona umuhle la ukhona bese balinde ibusiso. Wazi uThixo uNkulunkulu ngakubhala umhlangano bese baziletha kuwo. Walala uyiselesele kwenzenjani kuJulayi. Ulinde kanjani? Ingilosi mayifika yajabula ngawe. Wena bakini mabeza nje balethe ibusiso ngoba khona betapayo uma badlasa abasaka kufanele walethe ekhaya. Phela nawe wazi uma ushikuzikelele uzike ngoba hayi lokwenene wakuyise ekhaya ubisokwalinde ezini. Le nyanga kufanele sibe wenza sure ukuthi isibusiso singabhunyuki izangeni zakho mayibonke samaNazaretha. Akuyona inyanga yokukhuluma indaba uma usikuhleni noma le ndithi la ngithi mina sisikuhleni mayibonke samaNazaretha. Konke kwenziwe ekuhleni kufanele nathi sikwenza la mayibonke samaNazaretha. Konke abakunikelayo abashumayeli basikuhleni uma basikuhleni bathumela kuba nobhala
wabhala nakuwo bonke ukuthi sisenza lokho izwi lithi asenzeni lokho ngathi sikwenza le thempelini mayibonke uSamaNazaretha ungasali yonke iminikelo ibebezelwayo ekuhleni nawe uma ulana nje zitshela ukuthi sikuhleni abase abantu obhala bangabe namahloni bathi awukhuluma kanjani ngoba umshumayela ngekho iminikelo ifuna kanjani umshumayela ngekho cha zonke izinto sizokuhleni umshumayela ufana uqhumana nonobhala namadoda lekhaya ukuthi senza lokho manje uNkulunkulu uthi asenzeni lokho uthi asenzeni lokho abese bakuhlanganisa abese bathumela izwi ukuthi nani kwenzeni lapha esanda lezwi ningavaleleki ngaphandle mayibonke uSamaNazaretha lezi zinto zenzelwa kuphela umuntu oduka umhlaba uma usini lapha nje khona incwadi la awuqonde Mateyu 2:22 verse awufundele incwadi uma usini lapha nje wethola Mateyu 22 isahloko lesi lokuqala uJesu waphendula uJesu waphendula washumayela futhi kubo ngemfanekiso washumayela kubo futhi kumfanekiso athi umbuso wezulu yebo ufana nomuntu oyinkosi yebo owenzela indodana yakhe umthimba yebo wathi uJesu ufana nomuntu wenzela indodana yakhe umthimba yebo verse 3 yebo wathuma izicelo zakhe ukubiza abamenyiweyo ukuza emthimbeni abamenyiweyo ukuza emthimbeni babe ngabavumi ukuza bangavumi bangena uthando lokuya lapha 4 wabuye wathuma ezinye izicelo wathuma abanye ithunywa wathi ishoni kwabamenyiweyo ukuthi bhekani sengilungisile ukudla konke kusekuphelele izinkabi zami yebo nezikhulupheleyo inkabi zami ezikhulupheleyo zihlatshiwe nakho konke kulungile wozani ekudleni esidlweni njengoba kusimayizolo 5 yebo kodwa benganakile bemuka omunye waya ezweni lakhe omunye entengweni yakhe yebo 6 abanye babamba izicelo zakhe bazihlupha bazibulala inkosi seyizwile yathi ukuthela yathuma impi yayo yababulala laba babulala ingqingu zakhe yashisa umuzi wakhe khona wathi ezincekwini zakhe umthimba sewulungile kodwa abamenyiweyo babengafanele ake nihambe niye emhlanganweni endleleni la umahlanganini hlanganweni ezindlela nimeme bonke enibahlangana naye noma unjani jithi lapha sihlangene la sibaningi la bezemthimbeni lezo zinceku zaphuma zaya ezindleleni yebo zabutha bonke ezabafumana basahlangana nabo emthimbeni wazala abahlezi ekudleni yebo inkosi ingenile ukubona abahlezi ekudleni unyazi angenile ukubona abamenyiweyo ekuhleni kwamaNazaretha nje bemeza nje yabona khona umuntu ongenangubo yomthimba wangenayo ingubo yomthimba yathi kuye ngani hawu mntanami ungene lapha kanjani lapha ungenangubo yomthimba ingubo yomthimba na wathula khona inkosi yathi ezincekwini mbopheni izinyawo nezandla nimthabathe nimphose ebumnyameni obungaphansi osibusisi mhlambe nezwini ekuhleni uyabona ukuthanda izinto ungamtheli ushele ababekhona mhlambe basazuzwa khona wabanjwa phakathi njengoba abashumayeli bangalali amaphoyisa angalali bambamba esangoma phakathi senze izinto zayo
ngithi mina baney'nkakha ngoba vele le nkakha ngivamisile ukuhlangabezana nayo mina. Wabona lo muntu uyena obuye ukhuluma eduzini umhlalisana akhomba ukuthi uzingene nobani. Angavelanga azingenela yena yedwa nje, ungene nobani. Noma mgcoka, noma umuntu ungakanani, amkhomba ukuthi ungene nobani. Lesibili sokungena zwenza lezinto, ubani umgunyazile. Ngoba angazenzeli yena yedwa. Ulenkakha bathola phela amaphoyisa olaka, wabona umabona wenza izinto ibhedayo. Hayi kutaba ngethu siningayo bavela bakudomota nje kancane bakuthatha bayenze izinto fanele bakuyisa le. Kanti umuntu unjalo ufuna umkhalise phansi akuke uhlale phansi. Sakubona impela wasebenza umsebenzi wakho uthandayo. Ungene nobani. Yisho incwadi. Sakubona phakathi kumthimba nje ungayigqokeli ngoyumthimba. Ungene kanjani? Batona basho sisulweni. Akulula kube Nazareth. Labantwana laba bonke abalapha abangabeki kumshomo babisi ushembe umndeni wakhithile umndeni yakubo ukuthi hambani nangu laphana njengalo ngiyamuphi ngahlangana naye uzobuya naye akakhetha inkosi. Ngiyishinga manje mnami ngangibona isikhathi ukuthi singani ngizoyima kahle into wazi uthini nje bakuthuma lapho uyenzani. Hayi ngiyonikela ngithi ugcina lapho. Lapha nje uzilapho nenkakhe kunenkakhe futhi isibela kuyenza kodwa ungadlali ngale nkakhe okuthiwa yona yokubuza unyathela la ngoba umobala iminyaka eminingi lo muzi wakudala lo ukhona mayibo useManazareth dala lo muzi lo kodwa wongezi lo namhlanje uzile kufanele wazi ukuthi yini le mpela ipushi ukuthi yalapha yoyenza ungabuyeli emuva kongakwenzanga. UJulayi lo sekubona lo umhlaba abantu bonke abangasekho abasimoyeni wakholwa noma bakholwe abekho labasimzini wencele wasikuhleni mayibo useManazareth abekho ngoba lena leba mazi ushebe masiba mbona ushebe uma kuthi umhlangano nje bayaye uJanuary bayaye wena manje usahlele lo hayi angikholwa mina angilona eNazareth kodwa bona balekuhleni uyakhonza uNkulunkulu ungakwathuma wena uthi hamba uya lapha ethempelini uyoguqa nawe kuze nathi siswa sibalike kakhulu uyise wafika la wabuyela emuva awenzanga lutho ingitsizwa yale emaphakade yangale ushu uyaswazi yafika ngisimshumayeli lapha ubishop wathi baba ngizila lo muzi lo kwakunayi yeflat bayazi abanye sokukhuluma lokho ngiyikhale phansi baza abanye umuzi walapha yokuthinkuthi yenjalo yayiflat anyana nje wathi nginikele ngibona le ndlu le kodwa ngibona umuntu phezulu uhlele wabethe kahle uhlele ihlalweni udumile ngokusumnyama nomjibo omhlophe uthi lo muntu kaniphe dehoza uthi ngiyasondela kuye abesathi wababona labantu baphambi kwami ithi le ndoda ngiyababona athi bobani athi angibazi athi hayi ingane behlehla umkhulu wakho lapha abangafiki ezulwini iminyaka yonke le abangafiki ezulwini athi manje kufanele ngenze njani athi ukhiye ukuwe ukuwafulela wangena ezulwini athi hamba kuleyo muzi lo ubonayo usizimakho angayazi ukwazi izimakho usizimakho hamba kuleyo muzi ufike uthola umshumayeli abesakutshela ukuthi ukwenze njani ukhethe inkosi khona incwadanyana inayo le katekisimu abanye bayazi la yayithatha ngamnika wayifunda wakhipha inyembezi yethi yini manje umfundisi athi hayi kanti laba bantu ngibaholayo abayikhona ezulwini akazi wahlangana nani kuleyo ncwadi bathi nathi abafika ukucela ukuphakamisa izandla uthi ngiyayithetha inkosi yasekheni kwaManazaretha bazobangena ngamasango abakini labo sobasibavulele ukungena ezulwini mayibo kuseManazaretha usilapho wena ubuya emuva ungabavulelanga isango awubavulelanga usabakhiyela ukhiye ukuwe khiye wela bavaliki khona ukuwe bathi ungakhethi inkosi ngoba ufuna umsebenzi noma ufuna ukugana noma insizwa noma ufuna ukugana noma wentombazana noma ufuna imoto noma ufuna inkulu inhle kha akuvumi inhliziyo yakho ukuthi wena manje wazinikela ubelunga laManazaretha mayibo kuseManazaretha ungakhethi inkosi nje ngoba ikhona into ifunayo ngoba lokukholwa kwakho ngeke kuyendawo nje sikuhleli kwaManazaretha bathi ngicela le ncwadi kaNehemiya niyifunda Manazaretha ibani ibhayibheli angikholwa ukuthi ukhona ungenayo ibhayibheli umokezi wedwa nje ungayenzi lutho thatha ibhayibheli uvula Nehemiya uzokunika ukuthi sikuyeke niyokwenzana lenyanga sikuya nomthetho yenza
Nehemiah 9 verse 8 verse 9. Yep. Wathi uNehemiya ongumbusi noEzra umpristi umbhali Yep. nabalevi abafundisi babantu Lofisa abantu. Yep. bathi kubantu bonke lolu suku lungcwele kuJehova uThixo wenu. kuJehova uThixo wenu. Ningadabuki, Ningadabuki. ningakhali, Ningakhali. ukuba bonke abantu babekhala Abakhala bezwa. lapho bezwa amazwi omthetho. Yep. Wathi kubo, hambani nidle okulonileyo, Okulonileyo. niphuze umhlaba, Iphuzo kumlando amajusi namagriki nakukonke. Hayi utshwala. Correct. nibabele labo Niwabele balabo abangalungiselanga lutho, abangenalutho, ubabele. ngokuba namhla kusuku Namhla olungcwele kuJehova kuJehova uThixo wenu. Ningadabuki, Ningadabuke. ngokuba ukuthokoza kuvela kuJehova Kuvela kuJehova. unamandla Amandla yalapha esatanezi nakuliki thempeli nakumathempeli wonke bebonke samaNazaretha. Phela phasi bazoyifunda. Kuningi. Funda ize yaphela lephela khona. Isukutshela ukuthi ukhalaphi nje kumhlangano. Uhlala kanjani nje kunyaka omhlangano? Ukhani nje kunyaka omhlangano? Ungakhi isinkwa. Hey, musawuthela umongene box sana seShoprite. Ngaku namabheka. Ayiphuka ubese uzwa kamnandi iphuka siwasondela. Ukasondela. Uzosondela bakubhane umhlangano bebonke samaNazaretha. Ngoba isinkwa silephuka umnusimnyango yezokuthi hayi ibheka la uzothi umongene nje ukhona ukuthi ngifuna lesishisayo. Hayi koyeka manje. Aboloti abafake ishize ni meat. Hey abomama bala kuleli banga benze izinto zidlule isinkwa mayibonke samaNazaretha. Bantwana bakhe basosole sikonzene yomhlangano kaJuly. Wonke umuntu sikusele kancane siphakathi manje. Kusele kancane. Asiphile namandla lokubambelela isibusi singaphunyuki. Sibakhumbula abadonta abasikuhleni. Singabalibali nje sisemakhaya. Uma kukhona kwizolo kunakunikela akwazi ukuyangalambe le angahamba acela iGreek le angahamba acela something sikhona thina ngoba lena ilindile ulindele thina bayibonke samaNazaretha. Batona bashwasusulweni sibonga singakhe isikhathi. Mina ngimsebenza abantwana bala ekhaya banana. Kuningi nami ngangesela. Angazi. Wathi khona into yakhulunywa insizwa lapha. Akaze khulunywa umama. Olalela izwi kuwe elikhuluma ehlizweni lakho. Ungaliphikisi. Imoto zakho la ngazi 3 or 4 siza la eGoli la Gauteng. Joburg. Yithi mina ngiyanda kwanithi. Kodwa ezolo kukhona lo moya wafika uthi ekuseni ngifika uSabatha eSatanezwe. Ngiyaphela ngithi hayi ngiyanda kwanithi. Kanti khona into engipushayo ukuthi angizela. Angazi nami nje. Kodwa ila mazwi ngiwazile. Khona ukukhuluma ngiyakuzwa lapha. Nawe kuyangisiza mayibonke samaNazaretha. Kukhona imoto ngiyaziyeka kwafika enye ikhumbi ibuya lebo Potchefstroom yeJoburg. Mina ngithi yalethe ngangena ekhumbini. Ngibanika mina ngibathi hayi baba thina siya eJozi wena usehlaphi ngabe ngithi hayi kusho ukuthi phela nje fanele ngiyese la le zindlela mayibonke samaNazaretha. Isikhathi kungakumina ngivamisile ukutshela noma umshayeli yeza tempeleni cha abangangisoli hayi ukuthi ngiyabahlisa isithunzi cha ukuthi ngizodingeza bese kukhona into hamba ndaweni ethile ningasayi bese wabona manje uTembe ukuthi unjani uthi weza la ngesafika manje ngithanda kube la ngithunya khona umoya nothando ngiyalapha amen. Siyabonga abantwana bathi basusuleni ungathi singasiphatha kahle yithi ikhaleni nikhanini niyabela abanye abangenakho singadlula mendiya le mpahla le yomntwana wakho ingasamweneli uyinika bani yini wayishisa le yakuyo le mpahla uyinika bani amabhuluku kababa angasamweneli wayunganiki uTembe ngoba nginalo ubhuluku ukhetha kuyofakela phakathi edustbin ushise kodwa ike yashiswa impahla yomuntu ophilayo noma kushisa impahla yomuntu ongasekho yini singabayenze into mendiya sikulungisa sikwayina kahle ufaka nalokhu kunoka mnandi ubese upha abantwana abahlophike khona ngihlala angadukile lutho khona ngisho umuntu omdala ehlala angadukile lutho wayesingabaniki lezi mpahla. Inyanga kaJuly le ayithi iphela kukhona ukuyinzini uthi hayi kukhona engakwenza nginike usibani ishushukela umncane nje 1 kilo khona balala ayithi bangayazi
thangeni wadikile unika makhelwane wakho bakholwa noma kakholwa kuleli bandla mnike ngiyabonga samaNazaretha ngoba ulanda isibusiso siyabonga kakhulu bantwana bathi basisunene asibambeni kanjalo sibe nesibindi kungaphumeki isibusiso semhlangano kaJulayi sithandaze sinikele icelo ayilapha ethempeleni unikela konke kwenziwe ebuhleni sikwenza la umshumayeli ozoqoqa noma bazothanda abaphathi bahambise umobhala umhlangano uma ngasabuyanga banika umshumayeli akufaka egumbini Nkosi busini kusini Simanate si
Amen.